Ala amani hung dingdoh, keiman mipi angsunga, amani kamcheng a hung. Declaration by applicant in candidate ini keniu, Mrs. Kimneo Haokip Singh, ama kum 30 ahin, ama Singh, ama loinu, ama Saipum, ama president ahin, ahin, apa min Kamlal, Kamlal in, residence chen, Singha constituency a. Keiman, amani Singh, keiman Singh, tun kipan tau. Keima Chinlunthang, Saipum Bayara, Income, residence village, Singngat Subdivision, Churachandpur. Do hereby solemnly swear and affirm in the name of God that I shall abide by the decision of my party. I shall not contest ensuing 12th Manipur Legislative Assembly election 2022 if the party nomination is not offered in my favor, and even in such case, I shall continue to work for the party. Kitna ni Pathen aman jong lang. Thank you. Reverend Pu Kikojin aman. Maicham asem nom ma hijongle na. Chulai maicham kisem in. Maicham sem nom nom Pu. Nikho pha, phat pha, ipeuva Pa Pathen loupina chang hen lang. Hello le Lhinglal, lhasam hijongle khan, agam theng le kin theng le alenggam a dinga, chi le nam potchahna jal a kimuto a lamkai mipo ho hen lang, tuna chate ni, sopi teni, candidate ding teni jong atahsa tah uva, President le mipi anga kitepnau. loupina hung chang hen lang, damna lolhinna chang chu kai taute. Amen. Psalm number 85 hi Manila, Philippine gam a Bible hi la. Ka ga um lai a chu. Ka tao si jing kal devotion si le, bel ka sim pha dia na. Pathen in Israel a hepina dinga taona pa, Pathen in Kuki chate a hepina dinga taona ta keiman ka kile a. Ni ka si le, ti ka sim lai dia chu ting le. Jia pat na le, aban lo cha dang ani kula pha ni ka ngai cha no. Ka si si. Tuni hin jong hi cha dinga, Sominthang in, in ti ma ko na hi ti, ka lunga hung kilanga ka hin ti ti u na hi. Hin ti na hin ka tu nei man poi ti ka pa sung u hin. Ti le a Bible chang hi kan sim la nu mai. Pathen in Israel a hepina dinga taona. Pathen in Kuki chate a hepina dinga taona. Tuna hi, i man diu ahi. Psalm number 85. Pakai, na gam dinga hepina nei ding nahin. Jacob hamphatna jouse jong na semphat. Jacob hamphatna jouse jong na semphat ding ahi me. Nangman na mite chonsetna pomang kit jin. Achonsetna jouse abontan ngaidam soh jin ahi. Na lunghanna jouse a jong na lung na damsah jin. Na lungsatna a konin jong na lung na hei jin ahi. O, eiho Pathen, nei thasem kit tauvin. Ka chung uva na lunghimona jouse abontan paidoh tan. Atonsot kumkhua nei lunghan jing ding u hita a. Akhang akhang a na lungsatna, na lungsat khum jing ding hitam? Na mite hi na chunga kipana diuvin nei thasem in nei choi kit tauvin. Athu theng sim tah Pathen in bol tauvin, atan Pathen u hen lang. Amen. Hiti chu i taona ding u, keima a ogin hung pang jong le ngaito nau, lungkim a i vop a diuva kan dei kan tep na hiuvin. Abana, chate ni kan tilkhouna kit nom, Bible chang mama, Leng David in ana sim, Pathen henga ana sei chu, Pathen sunga ana sei chu, kei dia Pakai hi thaomei vah ahi. Thaomei vah, vah chule huhhingna ahi. Vah tampi mihem a dingin angaiyin, ahi din, Leng David in, thunei vaipo tah, lenggam lentah nei chunga vaipo hijongle, Pathen a alha ngaipoi ti ahi. Chuteng le, Pathen hinna, hinkho angaiyin, damtheina, hattheina, hinkho sotna angaiyin. Hitia aman jong, Pathen, agam a dinga panlahna, Sempa Pathen, lenggam pepa Pathen, mopohna chanpa Pathen, hinkho damna le phat pha pe thei Pathen, asonna toh kilhon hiche ana taona hi. Keiman mihem gamsunga Pakai phatna kamu tei ding katahsan e. Pakai chu ngah in, thaphan lang, nalungthim min hangin, ahinai, ngah in Pakai chu. Loupina Pathen chang hen lang. Leng David taona banga hi, tua tuna kan det pen in jong, mihem thandoh ding, mihem mut ngaicha, mihem chate, mihem te ho kivaipohna chenna gam, puna le venbitna ding le vaipohna ding ti jongle, ju ijakai Pakai phatna kamu tei ding ahi. Mihem gamsunga hi, ichenna vannoi leiset hi, phat chomkhat a dingin nang le kei in, thua them chang thei, thua them mo chang thei, Pathen in sei le phatna le, chihna le hetkhenna peh toh kilhon a, hiti ho jouse hi, Pathen in galvan le lum le phatna van peh uva, chukit le, hitobang a chu, Pakai chu ngah in lang, thaphan lang, nalungthim in hangin, ahinai, ngah in Pakai chu, vannoi kinepna le, kile tohgon phal lampi ding, thil ding Pathen chu ana. Loupi Pathen, phatlou le lhinglel keiho. Ka pu khang ka pa khang uvin, nangma phatchan namu hiu jongleng, chi khat nam khat na nei nasem u toh kilhon a, pao kiheto thei le lunggel nei thei a nei koi hiu a. Tuni chan geiya, nangma lung katoh lou nau ka pu ka pa te ho doh hiu le, thi gimnei gam gimnei a nam lai jong nangman sumang jeng louva, tuni chan geiya keiho cha hi nanga dinga pang thei le ka ding uva, gam le nam thu hen lang, inchen mosa hen lang, khantopi min machan na ding hen lang, gam vaipohna dinga jong lula thei le, gam le o te ho nei thei a nei koi na diuvin namin ka thangvah e. Alhina lalnom atamin, hijongle, hiti ho jouse nangman natun louva, nangman naumpi louva hile, ka lennauva nui le sen hi, agilou pa Satan suhmang thei ding dinmun a gam pha nau atam jin. Hijeh chun ei hahsa pau pi kha nangma sungin na kibol pi kha na ka thum in ahi. Jacob hamthatna jong nasem phat ahi, namite Kuki chate hi nei thah thim uva, nei cho ding uva, na gam theng le na kin theng a na pan ka lah uva, ka nampi lamkai ding uva ka tun ho. Hiva KPA lamkai ho jouse hen lang, tuna chate ni kitungdoh le kilhengdoh le, chukit le ka taopi u le, ka tosot ding te niu in jong, lunglha louhel a pan alah thei uva, lungneo louhel a tohgon pha lampi ding amolso uva, nikho le phat hung lhun dungjuiya lolhinna ka chan uva, nang loupi kan chaisang theina uvin nei panpi na ngaichan ka tauvin. Phat kibol theina nompi a le ka mo. Chukit le, amun le phat dungjuiya hansan theina, amun le phat dungjuiya lunggel theina te ho jouse, mi ho jouse lungset khoto lai na in achan uva, nangma min loupina dinga tohgon pha lampi ding ahin jot theina uvin, Pakai insunga loma uva, ajia chau, chukit le khosung le houbung sunga dinga manchah pha hung pe thei dingin jong na kona kan vetsah in ahi. Ijakai nang loupina changa, seto boina le nunang koisatna na hipi lang le, gal le tol le thilsoh chom chom te ho jouse lah a, dam le bit keiya, nikho le phat pha mang uva, ama dinga jong nang loupi thom sang thei ding le, na gam thenga dinga manchah pha pang pe ding le, ka thi ka nam sung uva dinga nangma manchah pha la, te ho jouse a dinga kinep i um thei dingin mu ko thenga vetsah in. Chule, hiti maicham hung kisem ho jouse hi, amani a dinga deisahna le, chule ka dei, ka lungtup tohgon u molso theina dinga, mihem khutsem sum le pai te hijongle, mihem ho man dinga um a, hijeh chun nangma khut a hin lhana, na lungset vangbohna kachan theina diuva, nangman phatthei neiboh ding toh, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Aban jomin tua hi candidate ni nei uvin, amani hi party a kona nomination doh le, kondoh na inei tauvin, hiche amani akisoi hon ding document, certificate khat chu keima hin pedoh in. Chule le, Rukin Neo. Mister Isai. Chuin, mipi hung kikhom ho jouse chunga kipana kan seiyin, abelin, candidate teni, Mosi in Joshua availhah bang chun, kicha hon hih in. Tunin, Reverend Unyong taopina nanei hon tan, mipi in jong, KPA candidate hina in, nangni hi katosot uve, hangsan tah a kan panpi diu ahi tina hi, mipi a tunin jong, deisahna kinei in, chukit le Joshua availhahna bangin, hang hon in, hat hon in, lolhing in, chaina kasei e. Kipa um lheh jengin, aphan lheh e. Tuni, i kin u, apoimo laitah chu kin i chai tauvin e. National Party tamtah umin, Regional Party tamtah umin, BJP umin, Congress umin, ahinla hiche jouse chu ama ama party protocol um cheh. Hijeh chun eiho mi ijat isei vang uva chu, eiho nam issue chu party kilo lai kisei thei. Hijeh chun Kuki political interest expression bol a thei ding chu BJP, Congress ahilou le party dang dang chu hilou. Tunia eihon Kuki People's Alliance iti pau hi Kuki political interest express ibol na thei na diu. Assembly a isei na thei diu. Isei uva jongle party protocol in aphal poi kiti na umlou ahi. Hijeh chun tunia candidate teni inam issue sei ding teni amaho ahi. BJP in mi ilhengdoh uvin, Congress in ijat ilhengdoh uvin, achesa kum 20 sunga ima atoh theilou jeh uva tunia hi igenthei. Kum 5 sunga ipi issue hung doh tam. Hiche hi abana kum 5 um be kit na hile, ikichai ding ahi. Hiche milam ho jouse awareness KPA in kipe ding ahin. Hiche tunia candidate teni hi nam mina isot u ahin, nam mina ilhendoh ding ahin. Nam natong ding amani hi ahi. Kaga sei ding. Mipi pu in, muffler khat khat KPA in pen tin, amasapen in, Pu Chinlunthang in chomcha khat houlimna hin nei in tin. Ahoulim chai chai le mipi pu in KPA min in muffler khat hin pen tin. Eiho Lamka lang ho, Lamka lang eiho lang. Aban teng le Nu Kimneo hung houlim kit in tin, teng le ahoulim chai teng le KPA mipi pu in, Doctor pu in. Kakipah a tuni hun akum a sim phial Kuki People's Alliance Manipur singtang gam a, Manipur singtang mite land rights, identity humbitna poimo hun tah a, ahung chet a, hung piankhiat theina a, i biak Pathen chunga kipa thu kagen masa ahi. Anina hi tunin Kuki People's Alliance President Pu Tongmang, kaseppi Pu Chinkholal Roubul, Somin Gracie, le tuni a tel theilou, Pu Lalam, WL Hangsing, amau teng hi special tah in jana kape ahi. Chiang in tunin hi kei toh tunia Kuki People's Party, political party represent in ahung pai, ahung tung ding 2022 general election fight khom ding, ka fight khompi ding ka partner, Kimneo, Haokip Hangsing, jong jan hian pi kape a, tunin, obana isiampi, tunia pastor upate, vangbohna hung neisah tu jong hi, kalung adam mama a, amau tegel jong, jana hian pi kape ahi. Hian te chunga kalung adam a, ule kei kaseppi ka hitan, Nu Kimneo worker te hitan hi, jana lianpi kahin pe som som ahi. Kakipah, chilou ngal kagen thei sia, ka party member ten jong hi, muang tah in, gingta tah in hi tunin party ticket kei konga ahung pe a, offer ahung bol nau ahi, i gen nasa, ginmona umlou hel a hi, chingthei dingin jong ahung gingta uva chu ami kipah thu. vel vel a ka gen ahi. Tunin Kuki People's Party kichi hi achen jong i gen ta a, Election of Commission of India noi hi registered political party khat ahi ta a, hile jong naupang neo no khat ahi a, political party te lah a hi hung kipan chil ding ahina ahi, bol kha lou, bol khian amo, ahilou le bol val chi jong si ding a um kha thei a, tua le kingaisiam ding ki. Hun tamjo, hun paisa te a jong hi, election kuan chiang in hi, party puma in manifesto anei a. Ahinla ei singtang miten election kuan chiang in Manipur a singtang le phaigam kikal a kinoinetna ichi amo, ahilou le inequality, kibat louna te hi gen le sah in inei uva. Tutung in hi gen le sah in ina nei jel uva, election kuan teng chiang in hi. Ina le tutung in hi, tu ministry a hi, singtang mite problem, issue hi nasatah in ang pian khe ta a. Adiak khol in ei mite, ei non Naga Kuki group te hi ang effect dia ahi. Tekhin thu in Koubru issue te ang um a, Khamching issue um a, keima ka pianna gam gei a, Chibu issue te ang um a. Huate hi tunin midang in i gen gen te hi practical tah in hi ang bol khe ta a, ang bol doh ta a, i loi phaijam mite lungsim hi ahoi non chi chi pen hi. Adang dang in hi hun dang dang gen nei tu chiang ang bol doh ta hi chi chi thei dia. Huchiang in District Council election bang hi suhbei in ang um ta a. 1972 in District Council i nei a. 1980 in abei a. 2010 in hi ang um kia a. District Council election. Ei Manipur singtang mite a dinga grassroots administration, grassroots development dinga India Constitution in hi Article 371C dungjuia District Council kivaihomna ding ang bolsa hi suhbei in aum kia ta. Tuate hi apoi mama ahi a. Tu hun ta hi kho kasa mama a. Tuate jong hi tunia i manifesto le ahilou le i tup le him te lah a tel ahi a. Tua le hi tunin i right teu, i land right teu chi talou hi tunin India government in nam niam hina a reservation, nam niam te doh tang na ding ST quota i chi te, i ST identity chi te na mani tunin threat a um ta. Poi kasa a, tunin Phaijang miten, Meitei te, Meitei ST Demand Committee chi te, general strike te abol tauva. India Prime Minister te, President te, Manipur government te, ST ka ut tau chi te hi aum a, tu jingkah mama in jong NPP te manifesto a. NPP in government a form le Meitei Pangal te ST suah ding ahi, ST suahsah ding ahi, chi le hi. Amau te ST ahung hi ta le, i reservation teu i kitan diu mo. Mo, i land protection i nei teu hi bei di mo, null and void hung suah di mo. District Council Act hi ta ven, Manipur Land Revenue Act hi ta ven, ST gam hi ST khat in alei thei lou ding. ST lou in alei thei lou ding, sorry. ST gam khat hi ST lou in alei thei sih ding. Mo. Um ahi a, protection hi India Constitution in enshrine nang mo. District Council Act a jong um ding a, Land Revenue Act a jong um ding a. Ahile amau te ST hung hi ta le, i reservation teu tang ding mo. Chi te question lianpi khat tunin Hill people te a ding in thil tamtah um ta a. Tunin NPF jeh in hi Naga te a gam u identity te hi humbit jou, kepbit jou in a um ham ham a. Tunin eimi te a ding in hi kepbit jou a a um louna jeh tah a hi, tuni a hi issue tuamtuam a um jeh a hi, Kuki group te hi victimize a kipang pai te hi na hi tunin Kuki People's Alliance in, tua mite, ana kingaito tunia, i party u hi, alou thei lou a, hung kiluansa, hung kibol kit ahi ti jong mipi koma kagen nom a. President pan jong tamtah ana gen ta a. Hitobang te hi tunia, i gam, i leitang, singtang mi issue te hi, huh dinga kipan ihi ta a. Hill Area Committee te bang ti strengthen ding. Ma, Hill Area Committee te hi, khat in party, MLA akipe nau party te tel sing un, Hill Area Committee a meeting tel sing un, chia jong hi tel lou i MLA te bang lai khat bang um. Tel lou ngam mai ve uva thupi la mo. Pi kasa ve tel lou ngam mai ve uva. Pastor khat in a pastor na sem lou. Ya. Ni, hu toh kibang ahi a. Hung te, oi, akisa mama tunin i gam huna dingin, i land rights huna dingin, hu chiangin hi development ngolpi i um tauva. Development hi i deisih i tisih a. Development a umsa ahi a, tunin hi. Development hi pen hi first priority i nom lou ahi a. A umsa pi first, second priority in koi le koi si le jong a umsa ahi a mo. Tunin hi i gam Manipur a i tenna gam hi singtang gam hi hill hi huh ngai ta hi chi hi tunia. Mi kei ka agenda thupi a ma, mimal tah in jong, personal tah in jong commitment hi mi kabol a. Tunin kei hi mai a. Ka gen ding a, gen thil sak hi. Thank you. Pu Tinlunthang in, gen hoi mama in, i lungsim a umlou kigen thei lou ahi a, khatna. Nina hi tua genna atopna khu kalung jong tah ahi a. Ajeh chu development, development ahi a. Lamka kho jong sorkar in sum thoh lou kei in. I nei sun sun in i sa uva, i nei sun sun in i bol uva, Lamka kho i sum u hi, huchi dan in i gam dang dang ahi a. Ahin tunia hi, lungtang a politician kahi, political leader kahi, nam leader kahi, chi ten, lungtang a ngaito tahtah lou ahi ding o, chi. A singtang mi mol tahtah singtang gam a lou hou a bang a um ho mei, mei te um te khu. Mi ei sanga tamjo pil jo te ni lah kei ding bang tobang a scheme hung bol ahi. Tunin Pathen in hi ei loi hi hung lungset lou le neh mang ding, tah mang ding, ju mang ding ei ta. Ei loi la i jong la na lai. Hujeh a tua chi ma bangin hi tulai a hi lungsim ngaito veng veng lou a. Contractor vel mei mei sum duh man a leader hi. Hi fel fol, hi fel fol a sum duh man a. Businessman lungsim mei mei a bol a. Ka nang tel le solar hung pe ding kahi chi le khut kibeng man a. Bang e solar. Na in val a kum 40, kum 50 te lampi hung kibol ding, achi mei mei kate lampi, gua jut chiang a, buan mang a hi pen hung bol le jo, chia mipi hung tan chin tum mei mei a. I het lou kal uva, i gam mang te le bang sua ding. Atah tah. Hujeh a hi tunia hi KPA ten Pathen lau a. Chinlunthang le Kimneo hi le ahung ding na Pathen toh kithoh in hi. Pathen toh mi khat i kithoh nge nge le Pathen in hung panpi ding ahi. Hujeh in hi amei mei lou lungsim tah tah in bol ne hang. A future outcome chu Pathen khut a um ve e. Eni tup, eni tup a, i bol ding he a, ei a ding hilou a. Mo, mihing te i bon uva si ding ve le pai ding ve. A crore khat nei a, crore 10 va nei som a, Bolero khat nei a, Mercedes va nei som mei mei a khovel a, lamkai i hi, i dei teu hi, ei dong bol a. Hujeh in tuni hi, KPA piangthah, Pathen a piangthah, nge nge a pai tong hin la le, adang teng Pathen hung pe ding. Hujou chiang a mei mei ten khantouna, khantouna, na khua kahung le na in u kalam thah ding, lang va kipe ding chi mei mei kihem sot val ta. Hujou chu a mipi mong mong jong pil hun ta. Min la va deu khat ahung pe le kipah. Sum 500 hung kipe le kipah. Apil deu ten 1000 ngen u, pute thang a thang pha nalai. Ahu sanga, akihesa, kipilsah mama ten, ki candidate ten, i gam a dinga, ane ne, ane ne, ane teu, 10000 ahung piet le. Tu kichai u. Vohsa, voh em ding, ui em ding a, a 10000 hung piet neh mei ding a, ajo chiang a, agam a, lampi um lou chi vel te um na. Hu jo che tun en hiu, leader tah tah lou, na gam a kasuh ding, o, ajo che helicopter a, jong tai lou ding chi dan te mo, hung chin nalai vel, bang jeh a, gam a development ding, ahung kigen, ahung kigen chiang a khu, a leader a kai ten hi, na hung mu pha lou, na khu na vo chiang a, MLA pu hilou, keiho ka hahsa uvin, ka naonu hospital um in tile, 1000 hung pen, o, kipah, kipah. Are, hu sangin nang na in a pat 1000, 10000 kilo in lang, na ta kikol in lang, na ta school kai lang, damlou kikol. MLA pu kichi ho vel koma 1000 ga thum, 2000, zum um jat jat. Amipi haosa le bang dia kithum de. I thum thum che aman le khat khat ang pi le, leisa, leisa, leisa. Sum 500 ang pi le, nangni mimal integrity neilou, dihtahna, Pathen launa neilou ten, MLA pa khat in, na golang o, 500, chunin, kuva va lei vo tile, o, hipa chu khai, midang 500 hung peilou, kuva khat in man, 500 hung pi, ka vote de. Huchi tan vel mei mei a mihing in lungsim i nei le, iche, iche, i gam, i gam, i haosa. Hu jo che leader kichi hem hem ten, development, development i tua chu, i gam a development ding, lakh 1 ahile, lakh 10 crore khat ang polut ding hi chile. Ang polut mala ala ama ne ding kihol, ama ne ding kihol. Hu jeh hi development, development chi te khu, i in hung kilasah, nung tan i gam kilasah le. Lampi hung kibol hen lang in hung kisa le, nanga hilou ding chu la. Gal a ne ding le. Hu jeh hi, Pathen in hung malsom hen lang. KP malsom hen lang. Pathen hung hen. KP mi jin. Tun neo hung houlim kit in tin Saikul, 46 Saikul Assembly Constituency Independent Candidate KPA candidate, KPA candidate ama hung houlim kit in tin. Hung houlim chai teng le KPA mina kipa ngong o kan opi kit ding e. Masapen a phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah in. Chule tuni chulai, in thempu a hung panpiu Pastor pa ahin, KPA President pa ahin, Vice President ahin, KPA Candidate Jing ahin, chulai kom ho jouse jong, kajalna salam kahin pe nom e. Kuki People's Alliance, jong kajahna, nikum bep chu ahi, amasapen a kasei nom chu ahile, lamkai, KPA hung form ho jouse, lamkai ja um tahtah ngen ahiuvin. Eiho, inam issue gelna, inam dil gelna, achi political party hung form ho jong ho chungin, ka thu kahin sei chule, kahin pachat ding ti jong chu kahin sei nom e. Chule, Vice President pan sei ma banga chu, midang hin last option a akoi e, nati chu. Kei vang chun BJP chu kana del na min, ati chu ruling party nahi in. Achea chu kana del in akimu tapon. A second option a chu kei vang chun KPA kana koi jing ahi ati jong chu kahin sei nom e. Ati chu, inam mipi a ding, inam a ding a kitong ding ahi jeh a chu, inam party a ding ti chu kana gelpeh ahi jeh a chu. KPA vang chu, kei vang chu second a chu kana koi jeh ahin. Chule, manifesto ho jouse jong chu adih ngen ahin, ijou President pan ahin seina banga chu. Lolhing le, sei ding, toh ding, tham ding hi atam atam hin. Midang dang ho chu ahile, party dang a din jeh uva chu inam thu chu imacha sei ngam lou tabang in aum ding. Atua chu, eiho, political party mong mong ahi jeh a chu, particularly for the Kukis a chu, asia chu kisei ding hin, and as a whole tribal a jong chu hapan a hung kipang ding ahi. Achi jeh chun, kiha support to tin, chulai headquarter hi jong le, keiho Saikul lang jong campaign hung bolpi ding lang, support to jing tin, amun cha in, thei hi jong leu chun, tulai chu media khang hi jeh a chu, online campaign or media chun kisupport jing tin ti chu kan sei nom in, chule ka u, ama hin, ama hin, hung lolhing in, ei jong hung kilolhing in, ti chu again chu, Pathen lungsetna kahung lolhin hon a kahung kai le, ibon uva ikai u ahi. Achi jeh chun, hung kipatna jong ahi in, kai tete ding jong chu, gel soh kei u tin. Atua hi party jong hi, mi atamjo jong, ajalou jong um ahi in. Popularize a advertise jong chu ibol khom diu ahi in. Pathen in, tuni, kahung kihon khom ho, ka pate ho, ka ute, ka naote ho, chunga jong ka kipa le kan sei nom jeh le, atamjo BJP member hi le, tua pon a resign khong kibol uva tuni KNP a tung jo u le tuni. Kitho khom jing u tin, panin pang u tin, Pathen in eiumpi u hen lang, Pathen in KNP jong, damsotna pe hen ti kan sei nom ke. Hai. Politics a hung lut pan pan asei thei ne. Akipa um in tun, Kimneo Haokip Hangsing. Kipa um tasa mama. Tulai tua, ajo ka gen tabang ka sei tabang hi. Letbehna ding, haosat behna ding, minphatna ding, ipi na ding hilou a, nam ngailu. Pathen pan, ami khat ahung sem le nam hung sem chu, anam mi ho. Tuni Bible a chu ipi ipi sem. Ajo a chu, utong man se na, Mose ho, Aaron ho. Ahilou, Esther ho. Esther na. Esther jong mi achang a um a, nam a dinga sei. Ama jal a chu, Israel ho suhchatna. Tunia kikhom hon, abul, President pun asei tabanga, one step, but a giant leap, Kuki nam a ding. Ahethei ho, miching. Ahelou lou hon, ahet ni hum na be ta. Pathen pa ni. Chutia thilbol phat, phat. Keima jong, ka personal life a, Lamka kho neo khat a, mongo na pen, ka pate ka nute hatna jal a, kitong, tuni tan a. Doctor sorkar na jong la lou a. Pathen chu kicha a. Pathen mihem asem ho. Ve ko la. Mi khoi nom lou, AIDS vei ho ka khoi. Drug addict ho ka bol, ka treat, ka jen. Khovel pumpi a AIDS mi khoi nom lou na, na kana jen a. Khovel a Pathen in hung choisang chu. Ama i choisang a. Pathen in mi asem ho i choisang le Pathen nang hung choisang le ti chu. Ve tang kei tunin ka dingin, kei le kei kiphatseina hilou a. Gam gup ken kana vetkol chu. America organization len pen pen a ka pan a. Gam gup kana vetkol. Kana vetkol na la a. Drug addict, number 4 ball, AIDS vei, thiding, TB. Abona, koima na toh kha lou ho chu. Ka loi ho toh, ka team ho toh. India, Cambodia chi ho, ho na kana toh. Kana toh na, a chu Cambodia sorkar in jong, amaho highest civilian award, India dinga sang pen pen, Padma Shri chi ha. Chu ho chu Cambodia hon an pe, an pe u le. Kuki la. Che civilian award chu Royal Order of Sahametri kichi. Che pa chu a list ve leu chun, Google a ve leu chun. Kei mu kum a jong ve leu ka min kiji chu, Chinkholal Thangsing kiji chu. Kei mu ma kum di kum thum a ve leu chun, Thaksin. Thailand Prime Minister pa jong asang. Ka min list a le Thailand Prime Minister pa reng a ka um chu. Ne ham. But, che pa chu ipi ham chi le chu. Ina toh a, Pathen mihem asem ho, i lungset a, ama a di ki sacrifice le. Pathen in minthanna, hatna, damtheina, hausatna hung pe tho chu. Ka loi hon tolop lakh lakh lou chu na, sorkar a. Pension phat le lakh khat lakh ni kimu ding det a, Hoilai lai che chu. Ken chu che pa hilou a, sum 2800 lou a, katoh a, natoh a, NGO kana. Tunia kasei nom chu. Congress hilou. Politician ho, leader hon. Koin ipi gel ding ham. O, chepa jong ko MLA kiti nom, kei jong kiti ding. Ex MLA candidate be, kahit ding, kakap lou. Chi ho vel chu se. In ut nau na. Chu ho lou. Na. Ahin, tua isei tah na chu, KPM kipatna, President pun sei, midang hon sei in, Chinlunthang hon sei e. Ipi letna ding hilou, haosatna ding hilou, ipi ding hilou, ahivang Pathen in imite, chate, Kuki nam, phutdamna ding bou. Khat um in chin, aloi, loi dang dang ho jong hung peng thah u hen lang. Tunia Kimneo jong tua isei tobang in, hangsan tah a hung potdoh ahin, hung dingdoh ahin. Aloi ho BJP hung ki resign doh. O, hoilai a pat a chu, a politically correct ham correct lou lou. Hoilai a pat a chu, gentheina gimneina gam a pat a, na, gam hoi, zalen gam a nahung lut chu. Chujong phat le jong tua isei le Kimneo jong. Ajipa jong ihe uve, nam a ding nam natong hi, hangsan ahi. Amasapen khovel a thil ivet vet a chu kichat ding tama tam. Chepan chese, chenu koma kahi le, chepa koma kache le, o, nei, ei sei sei diu, che sei sei diu, damki, damki, damki. Kichat ding. Suhlau ding. Na, nang lungsim a chu nam natong ding kahin, kathi le thi nge Pathen in hen. Kathi ding chu Pathen pan aphalsah lou, kathi lou ding. He nam, sei ngam ngai ta chu. Koi hon ipi ipi hung sei talou na. E, nang hon nasei nom nom sei tang un. Kei vang chu Pathen pa toh, kei lunggel toh, nam natong mong mong kakipeh toh, Pathen in ven hen lang. Nang hon natoh thei thei tong. Sei ngam ding, sei ngam ding. Ken thil khat hung sei, tom khat nalai in. Tuni chu ei phat hi, koi phat na jong hi. Na. Saikul a pat hung kei, kache ding, kache ding, nache le na. Chu hithei lou. Jan geh ngai le na geh diu, che ngai le che le, jan che. Che ho chu. O, sot ba le sot le, che ho, che ho chu. KP a hung thei lou. Kei jong, neo a pat a chu politics, school politics kana sei chu. RMC a, doctor kajil lai a jong, politics, politics kana sei. Kalut pan pan a, all college a ding assistant general secretary kakai. Mi lunghang kamu. Che fresh a hung lut pa chu iti dan a, ikhat na, iti dan a chu ama assistant general secretary ding o. Ei third year, fourth year kiti a, ama thusei noi ipi kitong ding ham ipi dan asei. But within a few months a chu, na itoh, itoh, itoh le, sir, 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 ijil mi lunghai ta. Ipi bol thei tam, magazine thai su dem, ipi bol le, no, ise mi lung kipah gam ta. Na, number one. Number two a che, atam hung kichai a, assistant a pat a general secretary alen pen pa ding, titehna hung election hung um ta. Election hung um ta. Ahile Meitei ho in, kei chu oppose hung bol tau. Ahile kei chu Nagaland, Mizoram, Arunachal, Tripura, Manipur tribal ho na. Abon in support. 75% vote kei a. Meitei a 25% vote. Kakai tei tei, kaisa kai chu. Ahile, iloi ho un, i valley u, loi ho, i sanggam ho un chu. Loi ho ang git ta chu. Khat pa, i khat indoor, outdoor secretary ni pa avu. Aje. Ama chu Tripura tribal ho. Mizoram ho agit u jam. Election, college election mei mei ding chu 2 months delay, class kila talou. Gal gim nam ta chu RMC sunga. Loi dang ho chu nomsa val jong um. Akho langa kiche u, stu kal su kipe, in lang kiche, che jong um. Kei hung support ho, loi ho, Naga ho, la gumpa khat chu um in leader, la nu ai doctor. Ahile mi kicha kama kei jong kakicha e. Ahile ipi na, kei support na hung ding ngam diu ham. Oh, Doctor Lal, nang chu ngai he, we are behind you, we are behind you. But you be there, don't worry. But they don't work with me. Na, kachang se te kita. Meitei ho jet dinga, vo dinga hung det u. Ahol hol u. Sagi lei ka room a hol hung mu lou. Kakisel jong dih lou. Kimu kha lou, kimu kha lou. Thada chu, kei jong chu class 2 months kila talou, kakicha thou ta chu la, mi jep kha ding kicha thou chu. Ahile, hoilai doctor ji lai mi jep ding, mi vo ding ho chu kigel ta chu, hoilai damlou vet ham kisei kha lou a. Ahile, chuphat a chu, kei jong chu kalungdong ta, 2 months class kila talou. Chulai tah chu loi ho tamtah um in, tunia kahin sei nom chu, Doctor Vumkhoneh toh, Doctor Thangkholet tua, ama hostel, boys hostel thia u. Kei chu lungnom kasa doh, amaho thum toh meeting kakibol, kasei le. Kei jong ki withdraw jeng tange. Meitei hon vote dingin, hol le hol sun a jan e hol tauvin. Iloi le hol le jang pang tauvin. Ki withdraw la ngai class pan ta teng tile. Kaloi te hung lunghang. Oi la ngai ki withdraw le pha ding ham. Eiho mi thum chu katou chu. Thangkholet, Patien, Upa Ham, Chapa. Lal. Meitei hon vote le, kei jong kamu jao. Na thisan drop khat avat le, kei jong vat ding. Na thi le, kathi ding, hung chi cha. Ama hung lut pan, ka junior ho chu. Ani doctor kijil ding a, na thi le, kei jong kathi ding. Na thisan vat khat kei le, kei vat ding cha mi thum kakitou. Ngol lum dan kagel gel, chu ngol lum chu na. Lekha sim a damlou ve, damlou ve, kol di chu. Na thi le, kathi ding kita. Ani baba. Ngol lum. But, keiho thum kang keu phat a chu, ima kichat kanei talou chu. Kisel pum pum a kache lou, direct a kache. Kache le ajing nia chu, Meitei hon mi sagi in, kei hostel one a kava, hostel toh hung um u chu. Hung um ta, hung jep som ta. Hia chu kichatna bei ta. Ka chu ase, thisan drop khat le, Chingkholan, tu tana Chingkholan. Chingkholan nang kati kise, koi lep na ne nang se. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯖꯦꯅꯣꯁꯥꯏꯗꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅꯤ, ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯄꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯔꯦ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥ, kasi. Anung na, bo so nung, sak so nung, um so. Ito ha. Nobody touched me. Ahile, nangkhoi chu lep ningbadi lepo. No, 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 no. ꯅꯪꯁꯦ ꯖꯦꯅꯣꯁꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇꯕ, ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Finance ꯄꯤꯒꯦ, finance ꯄꯤꯒꯦ, ipi pige che. No, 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 no. I have made a decision. My friends trust me. All of them ask me to help them to be the general secretary also. Ei, ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕ ꯐꯨꯔꯣ. You don't have any right to beat me up or anything. But I'm going to stand for the people, for my friends who trust me. ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯣ. I am not going to withdraw. I'm going to go ahead. KPA a kona kipa thilpeh candidate teni min chai tauvin ti. Tunia kin thempu hi panpiu Reverend T Jangchun Haokip jong hi, President pa in kipa thilpeh. Iphat u chaina lang hitan. Tun, KPA Central Committee langa lamkai Pu Ragul Sudaite in kipa thu eiseipeh uvin tin. Hiche jou tengle Reverend Pu in phat chaina le chadon khomna taona eimanpeh uvin tin tunia iphat u chan chang ding ahi. Masan Puisuna, KPA program, release of manifesto and declaration of candidates for the 12th Manipur Legislative Assembly election 2022, sorry. Hun eimang thei, Pathen in hun tha eipeh ding, ei Pathen chunga lomthu um masa phot sin la. Chun program mi keihruitu, moderator nisin, opening prayer mi neipehtu Pu Hemlun nisin la, blessing prayer mi neipehtu Pu Reverend T Janglun. Chun tuni KPA dinga kan President pa Pu Tongmang, manifesto le introduction of candidates, chun welcome address Pu Chinkholal in theme dan a mi neipeh a, kan VP pa, lomthu kan hril a ama chunga khom. Chun 12 khel a mipui hijat in hung hi kan lom tak zet a. KPA hi eini Kuki party, Kuki Chin Mizo group ti ngai ti Manipur a. political vacuum len deu a um ta leiin, ei hotu hon mathlirna le vision neiin an hin din ahi a. Tu bik party, one dialect speaking party ni bik lou a, ei reng in ei thangkhom ding ahi a. Ei thangkhom a tul ta a. Kuki Chin Mizo hai hi ei hin dalsah talou chun, ei nei bou vang ding, ei thi ding. We unite, ahilouleh ei perish. Two choices. Choice pani cha ei nei ta. Chuleh chun, hijat in hung a, media team, press team hai kom, KPN kan kou jat in, in ja tak in an mi hung pek jeh a, Pu Henry hai in sin, Pu Hau hai in sin, adang dang an min jong mention vang nom lang khom, lom um tia, an chunga lomthu ka jong hril nom in sin. Chuel khel a, vawisun a lomthu ka jong hril nom nom chu, ei candidate hai. KPA nau party la naupang talou, baby la ni mo. Hui taka KPA hming a, nam hmangaina jal a, ahung pen toh khi, ropui ka tia, Pu Chinlunthang, kan joint secretary. Chule, Pi Kimneo Haokip Hangshing. Ka zuk declare nom chu, ei candidate la ni lou a, vawisun in, KPA brand ambassador khom an ni. Hin. Mipui in mihrip pek in ma ka nom a. Chun, mihrip chun thil dang dang ei plan thei. Vawisun a ei meeting hi, ṭawngṭaina in jui in la, ei candidate hai hin lhing ngei theina dingin, ei personal prayer time a hai, Pu Chinlunthang le Pi Kimneo ta dingin ṭawngṭai lak in la ti chu mipui hai chu ka zuk ngen cheu ahi. KPA se ngeina, ei ṭan ding chauh ana, ma ting hin hrat tak le hui tak a ei fe theina dingin, Pathen ei vel a tul tak zet ti chu, Kuki Chin Mizo group hai ka zuk ngen ahi. Ka lom e. Phat te ho ana chai u tin, jon le chai don khom ding ahi in. Phat chaina, tuni program kiloi khom nau chai le, kum khana tiu tin. Chule, chadonna dingin Reverend Kun taona ei man tiu. Loupi Pathen, ka taonau sang ka tumu ka theibo na hi in na min ka thangvah uve. Phat pha nei pi damsel le, lolhing le, ta, ka chai thei nei koi jong na min ka thangvah uve. Mi ka hi uvin bolkhel ding lelna le, lhahsamna tamtah min ti, in sei khel ka sei uva lou. Hita lou an, patali an, tia mi ya hom to va la, sei khel sei uva nei ngaidam un. Tua ka tahsa ngaichat u, ka neh ka don u, lamkai ho muna, nahung kive doh ding hi, ka tahsa uva nahung lungset vangbohna le, kiphutna le, lhagao le tahsa, kiphutna, thei ding le, dam le ham ding a, Pathen nei bol lungset, damsel a, ka khendoh nung jong le, nangma mapui le, ka hoi na chang ti, thei ding in, Pakai Jesu Christa min in ka thum e. Amen. Thank you. Akai tau khu. Sadar Hills Saikul a pat a nungah melhoi tahtah ho. Okay. Kuki People Alliance hung join ho ahiuve.